Шина спортхочун Макгрегор Коноран, Нурмагомедов Хьабибна иштта а гӀоьртина йолу юкъаметтигаш кхин тӀе а ийгӀина даханчу кӀирнахь цу шинна хиллачу пресс-конференцехь. Шен оппонентца Нурмагомедовца сийсаза къамелаш дора Макгрегора. Цуьнан цхьадолчу дешнаша нохчашна, суьйлашна юкъахь барт эгӀийна, мостагӀалла юкъадало сахьт дац аьлла хетарш а бу. Макгрегоран леларш, аларш ца тайначу кавказхоша социал машанашкахь цхьана агӀор бевлла. ГӀо доху Хьабибе, кхерамаш туьйсу Макгрегорна. Маршо радионо шегара хаттам дӀабаьхьира Нохчийчуьрчу бахархошлахь. Хьаьнгахьа ду шу, латар муха доьрзур ду аьлла тешна ду шу хоттуш. Суна Хьабиб дӀагӀур яра хетий вай. Даш Хьабиб тасса ди Конор кхин дӀогара. И борьба яц цуьнан, и партер яц цуьнан. Хьабиб дӀагӀур яра хета суна. Первый раунде Хьабиб Конор дӀало йийр ю цунна. Цул тӀаьхьа цо дӀагӀур яра хета суна. Вайзам по-любому 6 октября гӀоьртур ду цунна Англехь, йина яц Хьабиб. Валар цунах, толам вайгахь хир бу, Дала мукъ лахь. Вай цхьа бусулба ваша ву иза. Хабиб хьайоккхур ю аьлла хета суна, хӀунда аьлча со Хабибица ву со, Хабиб вайнех стаг ву. Хабиб, удачи тебе! Конечно, за Нурмагомедова. Ну как, это же наш соотечественник, наши братья дагестанцы. За Хабиба, конечно. Хабиб болеть, это точно. Ваша ву. Бусулба ваша ву, да. Вай цхьанне гӀийта вай. Цундела болеть, это точно. Дала мукъ лахь, болеть дийр ду. Далат бу. Далат бу.